Ministru Petróleu Rekursu Minerais Francisco Monteiro hateten, nia parte simu ona informasaun empreza Santos ho parseiru sira hapara ona produsaun ba mina no gás iha mina Matambaio-Una. Indika di'ak hela, Santos rasik mós indika katak nia reserva sei di'ak hela. Entaun, ami hamutuk ho Timor-Gas, balu inklui iha diskusaun mós ho Santos, haree took forma oinsá para ke produsaun ida agora lori ba Austrália ne'e hapara tiha, para depois ita iha tinan rua, tinan tolu, tinan haat, tinan lima, ita fali produsaun ba lori gás ne'e, gás balu ida iha ba ita rasik, ho Phillips nian, asosiasaun ita Ne'ebé, informasaun ne'ebé ita-boot sira kala rona ne'e, loloos katak produsaun para ona, maibé la'ós iha reserva hotu. Ne'e.